Aini mung khe Sonaram, aini para khebu Dhananjay para. Acha, nung tini chung no ma rimo le kmang bo ye chung no ma rimo, abo ni tei sa sa. Ang media no ma rimo khe aini dukho ni kaukma no sa sakhouh ni hing ye ma ri jam se. Khaphang dukhu ya le bekhe ma, bekhe ma dukhu ya, abo no sa sa. Aini dukhu ya khe bo se, aini broi bai aini nouhkhong bo panda se ang dukhu ya kaukma no sa mchu. Nini broi ni mung le tma mung? Aini broi mung khe Susmita Reang. Bsa mung le tma? Hamsouhma. Brekhe ong mi ta le sa di nini bkha ni. Aini bkha ni kau khe bo se company thanngmo ni kau no se ang sa ye sa mchu jao. Buktu din ma company? Company khe poila khe housekeeping sa ou Gujarat wo. Abo se thanngmo se housekeeping tangmo. Khe ek sapta bsing yo se bung ang no rang hoihkhlai phi ha 10,000. Nini account no? Aini account wo. Tarpore khe 10,000 account hoihpai khe gas tes la di hing ye hoih ha. Hoihmo ni yakgu khe abo no khoso pai thanng ha, paimo le. Gas tes la pai no jai khe pai ha. Hing khe rang hoihpaimo te din din yo khe abo bai se bahlaima thanng ha se, 10,000. Abo aini khe song ni tate se bahlaima thanng se. Rang sphái chá mi, kla pa thum tong mi, nouh ka ya hing se hing thanng ha. Abo ni pai khe, tre khe song, abo ni se bahlai nai, bahlai nai, bahlai nai, song saja jang, bsayouh no se sasa ha direct, aini broi no se. Sasa sasa se, chung no ye skleh ye tong se ha, aini broi song se. Aini broi yo mkra se ye skleh sa se. Tong rung ya, chá rung ya, hing ye, ye skleh sa ha. Kau bung sa mi ya, jang skleh sa tong mi. O company thanng ye se akhe ajang broi khebu hing khe kau la thanng ha. Mma-mpha song kau lamo bai se. Acha, nono 10,000 ri khe, tao nung le sa khe ya spa hing ye. Spa wo le nung thanngmo le, nung le brekhe si phi mi? Spa wo thanngmo brekhe si thanng mi hing khe, abo rang ek sapta ni sing yo 10,000 khlai mi. Khe housekeeping sajan tong ni company samung tangmo khe salary pho 10, 7 din bai le salary mai ya. Khe direct se bung le ek sapta ni sing se 10,000 hoihkhlai phi mai ou. Hing khe abo action no thanng pho. Bo le kam, bo le chaya ma se hing si thanng na koi. Hing khe bung tongbi bo le mas khe si tongbi? Bung tongbaimo khe nokha tal chai ka, tal chai. Tal chai rang mai bimo le sa? Bung ang no hingphaimo khe 1 lakh 80 phnuhphai ou. Tere side bai yo brang mma song no hoih toimo le ang no si ya ba. Mma ni account wo hoih toi mi, abo dei rao pho si thanng ha, sa pho no. Nokha tal chai tongpaimo ni yakgu khe, bung phaisa, phaisa mamo ni yakgu khe taoh ma ong phi ha. Bung phaisa phi ha, ja phaisa phi ye, nokha 5 din tongnang nouh wo khe. Arphuh le buisu pai khe, 9 tarik wo se phaimo ba, 9 tarik phai khe buisu pai khe, aro ni ching se, buisu paimo mote mote se, brang ticket tai ha, hing ha phi ha mchi ha. O, mchi ha abo Gujarat thanngnaima. Brang boiha pa bai thanngnaima hing ye, mchi ha ticket tai phi ha. Acha, brang no tinangnai le sbo? Brang no tinangnai le, bo ni kroi brang boiha pa se 500 tham se ha yakgu, skang wo le. Taoh yakgu wo le. Skang wo khe brang bichih ma no thannglai ha. Ajang Gosram ni tong ou. Brang ticket taimo pho ano si ya. Abo se yakgu wo khe thanngnai phuh wo khe sa ha. Ticket tainai. Ticket tai pai ha chung nai. Ticket la pai ha. Hing sa ha le. Hing khe hothat moi di rang pho no pherao di. Nang thanng ya hing khe. Hing khe aboro sa ha, spa hing pho sa ya ba ang no. Spa hing sa ya ni housekeeping se tang ou chung nai. Akhe mai, aro maituh muituh hunaima rao, ma rao hing se sajamo ba. Nouh kaihkhlainaima rao hing sa khe, kaukroi, asuh jora le kaukroi ni pho tongnai. Ja se niyomo se company thanngnaima le broi rao le kroi skroi. Ang Hoih naima se kha kroi. Ang se khut khe company tang ye, tang chári chá mi. Acha khe taoh nung le, mang bo ye tma so point no tui nung marimo ni ortho le? Ang marimo khe bihih ba bihih, bsai ba bsai khe ong ye, aini nouhkhong kaham khe tonglai naima no se ang nai ou. Acha, nono thana wo FIR khe ong? Ano thana wo FIR khe ongmo khe Pecharthal thana wo FIR khe ou. Abo lo khenai khebu, mmung khe aini broi ni mmung Susmita ong ha, aro wo tongsoinai khe Babu Joy, Horendro, brang klangnoi se betha khe sakhi ong ye aro se rising tong se, signature ri khaoh ye soi dosto brang se, seal su khaoh ye se. Abo songrongma ni seal spo abo. Songrongma ni seal 4640 ma. Abo seal bai se brang no seal su ye case khe khaoh sa ha. Akhe nung no le saphi ou, chung le social media wo je nuhmo le, nung no samo, bsayouh no, nini broi no spa wo thanng di, thanng ya, bu ou, bu ou hing ye chung khnamo ba nung le nini broi no bu de klái, nai le nung spa wo thanng di hing ye thom de klái. Are ta thanng di hing jamo se, abo pho thanng di pho hing ya, ta thanng di se hing ou. Nung no social media taoh khe taoh sa tongmo, spa wo hoih ni, hoih ni thanng di hing mi nung no sa tongmo. Khe bo ni tui le nung tma sa nai? Ane hoih ni hing ya, hoih ni hing ya wo se, hoih ni hing mi hing ye se, ano case khe am se ha, FIR am se ha ano direct. Aro se, aro sakhi tong sino khe Horendro tong ou, Babujoi tong ou, hing khe montri pho tong kha ou, dosa bsai. Bo pho being ya, saoh ni saoh ni se. Abo se direct ano FIR ri kha ou. Hing khe nung no rom tinang thanng khe nung le bekhe youh phai pha le khe taoh le? Ano rom tinang thanng khe ang khe bu jang mma mpha, takhu khu, chudri, para chudri no ang khe loha baila thanng ha. Ang hamya oporat khe tong khe bu ano rom tinang mai ou, arphuh ang hamyamo kroi ba. Akhe ang no, akhe rom tinang ha, ano thana wo tinang ha. Hothat do ano mungha sija ya ba. Case test khe se ano rom tinang ha hing ye ang houhgra rao no para chudri, para brouh khe ye ang re hing ye, ano le khe khe tong ha hing sa khe, para brouh no thanng ye tuikhouh ha, aro wo ang no le. Abo tui tinang paimo ni yakgu wo khe bichar hing se mchi ha se brang se khe ni hing saphi ha. Kaisa di. Bichar khe, mtui yo khe ang khe Urisora pho. Ano nalsirimo khe aini para wo se nalsirimo. Dhananjay para. Aro chudri bai no ma salai ya. Salai nai hing ye hing tongmo se ma salai ya. Direct se brang se khaih thanng se ha. Ro tong ro chá si ya khe se khaih ye thanng mi. Ano pho hathái pho sa ya, aini broi bai pho ma tong, ma sa pho ma, kau pho ma salai ya, aini bsayouh bai pho ano nuh pho nuh ya, ang kham pho nuh ya, kau pho taoh krungri pho ma salai ya, ang thanng se ha. Hui tongmo. Acha, hing khe aro le salai mi ya mani pai khe abo yakgu khe tma khe ha? Abo salai paimo ni yakgu wo khe, je ha ang no matang notice ri ya phi ha. Je salai phi nai hing se. Ro para salai ya man se. Ajang, songrongma. Brang thing se, je ha ang no notice ha. Hothat dos notice ha. Ano mungha pho si ya. Notice mo pho aro pho mung pho thalai ya. Para pho aini para pho se ong ya. Aini bai para pho se juda. Akhe se notice ya mi. Khe abo no ang khe thanngmai ya. Si pho sija ya ba. Zaga pho brang pho aro zaga wo hing pho se sa ya. Notice kangtham hoih ha. Ang thanng yangmo khe para tong do ha. Bekhe tei gboing para wo ang thanng phi nai. Ro para bai no kau pailai ya khong tongmo wo. Ano le ma khe notice ri nang phi nai. Ano Khonoram, ayong Khonoram bai pho ang kau ma salai thanng ha. Kha ayong. GS. Songrongma thoh ni. GS se bung khe. Ang khe bung no khe ang khe phone number mai thanng ba. Khe kau ma salai ye ang sung nai ha ayong. Bo khe para wo se tongphi ye, te being para wo bangma bekhe bichar khe nai ba tong tong hing ye ang sung khe, abo khe le kroi hing ye ayong bai thanng ha, thanng nang ya kau kroi aro le, aro se khe ra nai hing ye, hing ya khe ang thanng ya thanng ha na koi. Apai khe ang, are ong khe mcheha brang no call khe khlai phai ha, phaikhlai di, phaikhlai di hing ye, waini waitham Horendro pho call khe phi ha, ong khe Babuji pho call khe ha. Khe ang ne direct sa ha. Babuji no pho sa ha, ang le ayong Horendro bai se salaipai ha, ayong Khonoram bai se salaipai ha hing ye ang sa ha. Bung bai se salaipai mi, ayong Khonoram bai se mthoh ja ha, ang le thanng ya hing ye sa ha. Hing khe Horendro bai khe direct se ang bung no call khe ha, call khe pai khe Horendro no call khe ha, ang khe pho call khe phi ha. Hing khe ang brao no conference khe naima khe ye ayong Khonoram bai khe conference khe di, ang le thanng si ya. Bo ayong kla bai salai ra di kau. Khe line ket se tai ha. Ang slái ya khou, slái ya khou, line ket ta ha. Hothat dom che a call khe phi ha no. Salai di ayong Khonoram bai. Ang ba brang kau khna le. Cha chaya pho houhgra tongmo ba. Brang kau pho khna ye. Ang le thanng si ya se hing sa ha. Khe taoh nung le nini broi phai no, phaimo khe nung le lasao nai? Aini broi phai khe ba, ang ba lasao phi ya na. Ma lasao yang phi nai. Kaham nouhkhong khalai nai hing no ang ba. Taoh krung ri pho ang phai di. Horja phung thu, aichu phung thu, phai di, aini bsa ba, aini bsa, aini bihi. Ang le tongnaima se nai ou. Kaham khe se nouhkhong khalai nai se. Saja chouh baoh panda ang lam ya le. Hing khe bo nai tongnai takhum khu rao no le nung le spa nung di khe, taoh nung di khe klái tongnai pho bangma khe tongnai se. Spa tongnai rao no le nini message wo tma hing ye kchaih nai ang di khe, aini broi di khe tre bini no bo khe soto bo di khe ta khe no khu khe nai. Tma kau nung message ri nai keha, nung mai ya haba nung le chapho chaphi ya. Bo ni tui le nung tma message ri nai? Nai tongnai. Ang khe aini bo, aini khupo nai tongnai rao bo pho, aini klaha pa bai klaha pa no pho palma saing ou, ma sirimo kau sa ha. Aini nouhkhong di khe being pho tang thou, tame thou, hing sa ha ang khe direct. Bo aini broi di khe pho being pho hoih ni tang thou, thanng ni pho tang thou, samung chayama wo le thanng ni yapri ta skang di, hing kau sa ha ang khe. Acha, hing khe taoh no para wo jodi, brang jodi phaimo khe bichar bai, bichar pho achouh nai thang le khe nung. Para wo phai di, kaukma kaukting salai ye, kaham khe nouhkhong tui ye naima khe no salai na.